Ду догӀу махкахой, мехкарий, доттагӀий, накъостий. Тхо на лечение даьхкина дара, цомгуш хилла, жима кхаьхьаш кхеттера. Машен дӀайоьдуш яцара, къахьоьгуш яра, хӀинца а догӀу Делан къинхетам, цу хьа хаза догӀу кхеташ нах хилар бахьана долуш, тӀаккха вай дуй хьуна махкахь хӀорш болуш, Делан къинхетам болуш, иштта дуй хьуна машен дӀанисъелла. ХӀара Илес ву, Башир ву. ТӀаккха шуна ала доккха баркалла ду-кх сан. Хьан вохуш, цомгуш вера со. Ас шайн хаза диагноз тӀе-тӀе, сан массо а лазар гуча а даьккхина, цунна дан дезаш долу дарба а, молха а, ерриг а дуй хьуна, йолла еш йолу запчасть тӀе а йоьллина, хаза суна цуьнах там бина, со новкъа воккхуш ву-кх аша. Да, да, да. Хьо юха вохуш дона, Эрсинжархи дохуш, чай дохуш, хьан ву? Аллаху акбар. Ас тӀелеца хьуна и. Ас ба, ей бахьар бу, чайник яхьар йогӀун ас. Хи а дахьар догӀун. Хи. Хи. Цигара хи. Вай чай мер ду-кх. Вай иш чай мер деза. ХӀокхара ла а догӀур ду, хӀорш хьовсур бу, и кхаккхарна гур ду хьуна, Дала мукъ лахь. Ӏодика йи-кх вай вовшах. Марша Ӏойла, Ӏодика йойла. Дала аьтто бойла. Дала беркат дойла. Аллах.